mhlawumbe bakhona ukuhlangana kanjena kodwa kuyinto engasenzeki la kufuna khona kuphela insimbi mhlawumbe lapho abantu bakujabulisa uphumela kucabanga ukuthi uyakhona. Hallelujah. Uyabona into ezula khona ngamala amabhizinisi ashiswela khona ngoma. Iqiniso lithi amanye ngeke abuye. Number 2, njengoba uvala khona amasokana ayengaphinda abe khona. Number 3, njengoba uvala khona abantu abaphinde bakhona uJesu babinde sontweni bakhona nje uJesu ngeke baphinde babuye. Lapho bheke khona. Manje sikalelwe yokukhokwa. Ngaphandle kokulalela, ngaphandle kokubuka, ngaphandle kokuzwa. Phakathi nalento yokunikela anti kuyinkonzo nafundeza mama kuyafana ngempela sekuyafana nje kuyafana uyasithola abantu abangashayi izandla bathi zaze zaphumelela sesifile ukunikela esontweni unakhona nje amadala njengoba enganikeli nje ekweleta uNkulunkulu ayifuni ulungisele kangathona hallelujah faka phakathi letha akukho kwenzeka uNkulunkulu okwenzekayo Nkosi kuyintando yakho nasempilweni yakho akuthakazeli into eyiyo thakazela intando yakho endweni yethu bazalwane mafanje amahle yebo uNkulunkulu sinabona ethi mayitshalwa imbewu itshalwe emhlabathini ongavundile ongalungele ukuyamukela sikhona sibamba manje lethe masifuna bihlathani phelile yonke uyabuya kuba nguwe phaka uJesu wakhuluma njalo ngomhlonyeni ake sibe nabantu imbewu ethe mayishwayelwa imile ithela izithelo labo bantu ngabantu abanjani ngabantu abaniswile izwi baliqonda base bayakwazi ukusebenzisa impilo zabo ngokumelana nesimo ababhekana naso kodwa bonke laba abanye bangabantu abaniswile bangaqonda bangaunderstanda bahusha umoya kuyashalalela kuyedlula kodwa umuntu othemba lifundo balikwazi ukunderstanda uyakwazi ukuma alithatha lisebenzisa imena abhekana nayo lokho uNkulunkulu kuyenzeka akukho kuyenzeka Jesus